¡Niñas! ¡Si es tú! ¡Vente, hijo! Mira lo que me hiciste hacer. Mira lo que me hiciste hacer. Your nightmare.
have patience with this. Ain't no way to identify, I'ma always get away with the shit. I'm in your dreams when you woke. Ain't nobody to save you, yeah. Creep through your window, open your nightmares and walk through your night cares, yeah. Play with your body, I'm sick. Cut you two times, then I lick. I gotta save a little bit. I know you anxious about this. There is no way I can quit. I am the one that you fear. I am the one that you feel. It's about to be a scary movie. Scary movie. And you the star of the show. And when you're feeling all terrified, and you ain't got no place to go, know that I'm coming, I'm close. There's nobody to save you. Ain't no God you can pray to. Ain't no guardian angel. I wanna live in your nightmares. I'm coming, I'm coming, I'm coming, I'm coming. I wanna walk through your night tears. No running, no running, no running, no running. You think you alone, but I'm right there. I'm coming, I'm coming, I'm coming, I'm coming. I wanna live in your nightmares. No running, no running, no running, no running. I wanna live in your nightmares. Por fin, wow, Julio, qué casota, viejo. Qué casota, Julio. Sí, no le dije que le iba a gustar, pues. ¿Y a qué? ¿A mí? Sí, aquí está. ¿Saqué esta hora otra vez? Ok. ¿Cómo te fue en la clase de matemáticas? Pues, mal. Su profesor. ¿No la pasaste? No. Julio, me gusta tu casa. ¿Cuándo vienen tus papás? Tenemos todos estos días solo para nosotros. Qué bueno. ¡Hey, chavas! ¡Vénganse para acá! Gracias. Sí, para ti. Qué grande, ¿eh? Bueno, ¿vas al centro? ¡Que esta sea la mejor semana de nuestra vida! ¡Woo! ¿Cuándo me vas a tener el reportaje de la Llorona que te pedí? Sí, sí, ya casi lo tengo, jefe. Es que estaba haciendo una analogía de la leyenda y de los femicidios que ocurren en Honduras. Usted ya sabe, cada día incrementa el número de mujeres asesinadas en Honduras. Incluso el de la Llorona. Se ha dicho que ella fue la que mató a sus hijas, pero no fue así. Y ella ha investigado. Ella tuvo a su esposo, él se volvió loco y ya lo demás es historia. Pero ya ve, ese es otro femicidio. Sí, sí, pota, ya te lo dije. Yo no quiero un reportaje investigativo. No es para que te ganes un Pulitzer o un Ortega Gasset. Hacemos una babosada sencilla sobre la Llorona, sin feminicidio y nada de eso. Es para Halloween. Necesito tener algo que yo pueda publicar. No me vengas con un reportaje social de feminicidio y ninguna chunchada de esas. Vos siempre que te doy algo te demoras más que el resto y no puede ser. Sí, señor. Y lo quiero para la semana que viene. Sí, señor. Ese movimiento de cintura me va a llevar a la locura. No creo que de ti me aburra. Como dijo Daddy Yankee, tú estás dura. Ese movimiento de cintura me va a llevar a la locura. No creo que de ti me aburra.
Sos tan afortunado que tu familia tenga este lugar. Es un paraíso aquí, Julio. No quiero volver a casa. Él solo está jugando con su corazón. Mica, déjalos. ¿La están pasando bien? Por favor, Tavo. Él le dice así a todos, que solo son amigos, sin mencionar la parte de su beneficio. ¿Puedes creerlo? ¿Por qué tienes que mencionar eso? Están pasando un buen rato. Estamos en San Bucre, es tiempo de fiesta. Está bien, tienes razón. ¿Vienes? ¿Qué hora vas a salir? Pues a vos, ¿qué te importa? Para venirte a traer, pues. ¿No ves que es muy peligroso andar por estas calles de noche? ¿O es que no le tenés miedo a la llorona? Yo no le tengo miedo a los muertos, a ver, solo a los vivos. Pero ahorita ya me tengo que ir, ¿ok? Vamos, tú. Bueno, vámonos. ¡Hijo de puta! ¡Ey! Amor, me pegaste. Para que no digas vulgaridades. Pues sí, amor, pero bien sabes que me caen mal esos hijos de mami y papi que vienen de la UNICA. No, ¿qué te pasa? Yo también salí de la UNICA y no soy ninguna niña de mami y papi. Sí, amor, pero vos sabes a quién me refiero. Vámonos. Ya, déjame aquí. Okay. Y andate con cuidado para que no se te cruce ningún hijito de mami y papi. Ah, qué graciosa. ¿Y entonces? ¿Qué hora te paso a recoger? Tranquilo, yo me sé cuidar sola. Ten cuidado, mi amor. Te vas a servir aquí. ¿Vieras cuánto miedo tengo? ¿Cuándo vinieron de ti ustedes? ¿Por qué no avisaron? Venimos a verte, maje. Ya es para ir a Saru, que es esta noche. Entonces, alistate. Nos vamos de fiesta. Ay, pero es que yo tengo que trabajar esta noche y ustedes no avisaron de que venía. Pucha, venimos de sorpresa, no seas así. No creo que puedas. Amiga, venimos de largo a verte. Y más tarde no puedes. Es Halloween. Nadie está trabajando. Pero es que por lo mismo, ustedes, tengo que hacer una investigación de la llorona y pues mi jefe ahorita me tiene casi taloneando. ¿No puedes conseguir algo de tiempo? Nos encantaría que salieras con nosotros. Tenemos tiempo de no salir juntos. Tienes razón, pero cualquier cosa yo les aviso, ¿ok? Está bien, si estás segura. ¿Qué? Te cuidas. ¡Hasta mañana, Rosa! ¡Bye! ¡Con tu disfraz de la llorona! Estúpido. Siento bien pegado. Si
tú me quieres toda la noche a tu lado. Báilame, bésame, tócame, ¿cómo lo vas a hacer? Báilame, bésame, tócame, ¿cómo lo vas a hacer? Me sigo meneando, tú sigues tocando, yo sigo arrasando, tú no estás frenando. Contigo a tu lado, todo está mirando. Miren a Fernando, cómo está chingando. Cuando la bocina hace pum pum pum, tú le metes duro al pum pum pum. Cuando la bocina hace pum pum pum, tú le metes duro al pum pum pum. Cuando la bocina hace pum pum pum, tú le metes duro. ¿Qué haces afuera? Te estoy avisando a Rosa. Mira esa mujer, vos. Niña, se está perdiendo de la fiesta, vamos a bailar. Espérate, si yo le aviso a Rosa. Esa Rosa es una aburrida, no baila, no se divierte. Vamos a ver, vamos a bailar. Vamos a enviarle una foto. Hey. ¿Ah? ¿Qué onda, mae? Solo vos trabajas dormido. Estoy cansado. ¿No tenías libre hoy, pues? Caso que vino los mambo. Llamó para decir que no iba a venir y me hicieron regresar. Pero estoy muerto. ¿Y esa enfermera amargada que anda por ahí? Ah, a ver, yo creo que es nueva, chavo. Yo no la conozco. Ya. ¿Hubo algo hoy? Pasado nada. Pero igual, fin de semana. Ya al ratito caen ese pijazo muerto. Yo preferiría de que no hubiera nada, vos. No, mira, es que quiero seguir una investigación que estoy haciendo de femicidios y La Llorona. ¿Del qué? Asesinato de mujeres. Mira, ¿sabes que La Llorona y las hijas se dice que están enterradas allá por San Bocri, cerca de la casa de un amigo? No, jodas. ¿Y vos crees en eso? Algo. Algo. Mira, mira. Se me puso la piel de gallina. La Llorona no existe, ¿o? A mí me salió, ¿no? ¿Ah, sí? Mira, yo tenía como 11 años, allá en Jutiapa. Veníamos de jugar nosotros de la otra aldea, veníamos los tres, venía Pedro Gallina, Bololo y yo. 11:30 más o menos de la noche. La calle desolada, ¿verdad? ¿Te imaginas? Solo los ladrillos de los perros, no más escuchaba. Y de repente lo escuché. Yo escuché el grito cuando decía, ¡ay, mis hijas! ¡Ay, mis hijas! Y les dije a los demás, ¿escucharon eso? Me dijeron que no. Y de ahí cuando volteamos a ver, ahí estaba. Estaba la silueta de la mujer con vestido rascado. Damn, mira. Titas, ¿para qué te quiero? Salimos volados. Volados. Era La Llorona. Esa noche no la voy a olvidar nunca. Nunca. Con decirte que Pedro Gallina no sale de noche. A mí me quedo traumado. Y en cierta medida, yo también. Es más, ni sigamos hablando de eso. Mirad, mirad. Ya pego, Martín, ¿encontraste algo? Regálamelo. Todavía no, vos tal vez más tarde, cuando tengas más guerra, está muerto. Como yo, ninguna. ¿Tiene Martín? ¿Encontraste algo? No. Me completa, papi. Dame lo mejor, quiero todo para mí. Tú creías que esto era mae, gratis. Mira, chame en blanco, qué clase de culo. Chica fácil. No, ey, no sé tan directo que por allá anda la Rocío. Seguro que una pisola la Natacha esa. La cuenta, dale. ¿Vos crees, tu cariño, y me pongo a hablar con él? Tu cuenta. No. Yo te doy de ¿y si todo, tiene novio? Págame la renta. Es a los que andan buscando una buena acogida. Que soy la más dura. Ya vas a ver que me la llevo. La belleza cuesta, no te pongas duro. Regálamelo. Yo sé que tú quieres. Regálamelo. Saciar mis placeres. Regálamelo. Como yo ninguna. Regálamelo. Y eso tú lo sabes. ¿Quieres tenerme completa, papi? Dame lo mejor, quiero todo pa' mí. ¿Y ustedes ya? ¿Ya qué? Si ya cogieron, pues. Todavía no. De lo que te estás perdiendo.
tenés que aprovechar este fin de semana. Sí, vos ya sé, no tenés que recordármelo. Yo fijo me como a Tavo, a Martín o hasta Julio si vos lo dejas libre. Ey, ¿qué te pasa a vos? Julio es mío. Mejor para mí, tengo dos. Tavo o Martín, están lindos, ¿no? Vamos. Mira qué tunante este. Cuando la Rocío dé cuenta, la cosa se va a poner buena. Mira cómo dice el cuento. Eso tú lo sabes. ¿Quieres tenerme completa, papi? Dame lo mejor, quiero todo para mí. Mónica, la jefa. Savage Crew Records. Mónica, la jefa. Smooth beats. El himno de las chapeadoras. Dale, dale. Ey, ¿para dónde vas? Dale. Tienes que esperar a Rosa. Buenas noches, enfermera. ¿Qué querés? Es que me cortaron y me está saliendo mucha sangre. Ay, déjame ver. Manuel, revisa aquí. ¿Qué pasó? Damn. ¿Cómo te hiciste eso, man? Una fiesta. Me peleé. Oh, se peleó. Tampoco estás mariconeado, si ya está grandecito ya. Esto se puede poner de nuevo. ¿Trajiste el tejer de lado? Sí, sí. Aquí está el dedo. Puta, pero siquiera lo hubieras puesto el dedo. ¿De verdad crees que te ponga este dedo? Señor, vamos a suturar eso. Ey, ey, ey. Periodistas no, solo el herido. Pero yo vengo todas las noches aquí, todo el mundo me conoce. Ya te dije que periodistas no. Espera acá. Dice que acá están enterradas las sillas de la Llorona y no me crees. Este camino me lo sé de memoria, fíjate. Cuando se apaga, puedo hablarlo, ¿verdad? ¡Hola, Julio! ¡Hola, chicos! ¡Ah, ya! ¡Tienen miedo a las mujercitas! ¡No es miedo, idiota! ¡Tienes miedo! ¡Tienes miedo! ¡Tienes miedo! Tu recuerdito. ¡Bota esa cruz, Tavo! ¡Botala! ¡Ya bota eso, idiota! Te va a encantar la casa de Julio. Para el bar si quieren allá abajo. Mira el loco de Julio, echándole el cuento frente a la Rocío. Cuando la Rocío lo vea, lo va a matar.
chava es culo. Mírala, se arriesga. ¿Qué se piensa este? Que estoy enculada de él. No me conoce. No le hagas caso. Lo hace solo para encachularte nada más. Pero yo no me voy a imputar por eso más. Ya, déjate de cosa. Vení, vamos a bailar. Pues. Un poquito nada más. Esto es lo que querías ver. No, espérate. Esto es lo que te toca. No, Mica, no pude ver bien. Pues qué pena. Para lo demás, tenés que ganártelo. ¿Escuchaste eso? Creo que es posible. Vamos. ¿Qué pensás, Julio? Encima, déjame, yo hablo con él. Vos tenés que ir y parar a tu amiguito, Julio. Ustedes todos los hombres son iguales. ¿Y ahora qué hice? Anda antes que la Rocío cometa una locura. Vení, Martín, acompáñame. No, no quiero. Fuiste el que falló, el que odió esta relación. El que amor un día prometió, pero no lo cumplió. El que con mi corazón jugó y no le importó romper con mis ilusiones. Triste hoy es tu situación. Loco, ya no me alegra verte. No quiero nada contigo, no quiero.
ser ni tu amante, ni tu novia, ni tu amiga. Así que vete tú. Yo no me llamo Tao si no me cojo a Micaela. ¿Vos crees? Maldita. La voy a matar. Ya, Rocío, tranquilízate. Mira todo el desastre que has hecho. Estamos en la casa de los papás de Julio. ¿Qué se piensa que es? Es una puta. ¡Puta! Mira qué curva de chavala esa. Mira, nos está llamando. Vale, vamos. Olvídate de eso, Rocío. No vale la pena. Estos estúpidos están tardando demasiado. Vuelva a saber quién soy. ¡Déjala! ¡Suéltame! ¡Si va la policía, estamos jodidos! ¡No la veo, Julio! ¡Esto me la va a pagar! ¡Por allá! ¡Ahí está! ¡Fíjate que escapa! ¿Se murió? ¡La mataste! Yo no la vi. No vi nada en el camino. ¡La culpa la tuvo ella! ¿Y ahora qué vamos a hacer? ¿Tenemos que ir a la policía? ¡No vamos a ir a la policía, imbécil! ¡Estás loco! ¿Qué fue eso? ¡Qué anda ahí! Escuche, amigo. Alguien anda ahí. ¡Ahí no hay nadie, Julio! No, estoy seguro que escuché algo. Tavo está muerta. ¿Y ahora? ¿Qué fue lo que pasó? Está muerta. ¿Qué importa eso? Lo que tenemos que hacer es esconder el cuerpo. ¿Nosotros? Hay que llamar a la policía. Aquí nadie va a ir a la policía. Nadie va a decir una sola palabra de lo que pasó. Andate a traer unas palas o algo. ¿Vos estás loco, Julio? ¿Cómo vamos a enterrar el cuerpo? Su familia va a empezar a preguntar. Todo el mundo nos vio salir de la playa con ella. Nadie va a sospechar nada. Martín, vete en las palas. Tavo, no te quedes ahí. Anda, ayúdale. ¿Qué estamos pensando? La
chava se me metió en el camino, no había ninguna luz que la me alumbraba ni nada. ¿Qué te pasa? Hay una mujer allá adentro. ¡Claro que hay una mujer allá adentro! ¡No! ¡Es otra! ¡Estás loca! Mira. ¿Qué pasó? A lo mejor cállate y deja de estar diciendo estupideces. No, Martín, ya llévensela. ¿Qué quieres que hagamos? Que vayamos a la policía. ¿Quieres pasarte toda tu vida en la cárcel? ¿Fue el alcohol? Podemos decir que estábamos bajo el efecto del alcohol. Fue culpa de nosotros. Deja de hablar mierda y ayúdame aquí, que todo lo he hecho yo. Deberías ponerte a hacer un café o algo. Ya vengo. Pavo. Bueno, sentís como que alguien nos está mirando. Que mirando ni que nada. Desde que la traemos aquí, he sentido como que nos están viendo. Como que si alguien nos está observando todo el tiempo. Porque era todo lo que hicimos. ¿Qué te pasa en los ojos? Me pican vos. Debe ser por la tierra. Ya me ve. Ahora sos doctor. Me pican por la tierra que me he tragado acá.
que llevar a Julia al hospital, si no se va a desangrar aquí. ¡Martín, encontraste la llave! ¡Yo la encuentro! ¡No encontré nada en el baño! ¡Martín! ¡Las llaves! ¡Ya la encontré! ¿Qué te pasó, brother? ¿Cómo? ¿No te diste cuenta cómo metiste la mano ahí? ¿Ella? ¿Ella quién? La Llorona. Yo voy, yo lo llamo. ¿No quieres que te acompañe? Mejor quédense limpiando ese desastre. No vayas a decir nada de aquello. Lo de Julio fue un accidente y no ha pasado nada más. Y no dejes que Julio hable tontería, ¿ok? Hay que irnos ahora mismo. Hay que esperar, Tavo, a que regresen del hospital. ¿Y vos pensás que Julio va a regresar? Yo me voy. Vamos, Martín. Yo voy a esperar. Dije que viniéramos en dos carros. Yo no me voy a quedar esperando a que ellos regresen. Yo sabía, loco. Yo sabía lo que estaba pasando. Yo te dije, cuando le estábamos enterrando, que alguien nos estaba mirando. ¿Qué mirando ni qué nada? ¡Deja de hablar tanta mierda! Aquí no hay nadie, solo estamos nosotros. Mejor buscar con tu celular señal, a ver si llamamos un taxi y nos vamos de aquí. ¡Puta madre! Rocío, Julio, más ayúdame, esos son amigos míos. Hey, hey, ayúdame con una camilla, por favor. ¡Una camilla, hombre! Qué extraño. Yo la verdad aún no lo creo. ¿Cómo es que Julio va a meter la mano así por así en el licuador encendido? Solo si fuera un tonto. Imposible. ¿Cómo es posible que ellos se quedaron allá en San Bocri? ¿Por qué no vinieron con ustedes? ¿Escuchaste lo que te pregunté? Julio se oyó a Rosa. Pensé que estabas dormido. ¿Cómo te sentís? ¿Qué haces aquí?
Yo vengo aquí casi todas las noches. Quiero saber qué fue lo que te pasó. ¿Cómo te hiciste todo eso? Fue la llorona. ¿Cómo? La llorona. La mujer esa. La que se murió. ¿Estás seguro? ¿La viste? Fue mi culpa. Fue mi culpa. ¿Por qué? ¿Por qué tu culpa? Tienes que decirle a los demás que se cuiden. Rosa, fue ella. Tienes que decirle a los demás que se cuiden. Tavo, mírame. Que tiene los ojos, los tiene bien rojos. Me pica, hueputa. ¿Escuchaste eso? Deberíamos ir a revisar, tal vez alguien necesita ayuda. Esta noche somos las únicas personas que necesitan ayuda, pendejo. ¡Quien quiera que seas! ¡Ándate ya! Yo no creo que eso te vaya a servir, vos. ¿Quién es ese celular? ¿Qué puta fue eso? No debemos de haber hecho lo que hicimos. La culpa no es de nosotros. El que empezó todo fue Julio. Y mirá, ya tuvo su merecido. Maje, esto está saliendo mal. Todo es culpa de nosotros. Te lo dije, la culpa es de Julio. ¡Cállate! ¡Olvídalo! ¡No da más! Sí, jefe, sí. Ya casi le tengo la información. Lo que pasa es que estoy en el hospital ahorita
Ya la voy a terminar, jefe. Jefe, mire, ahorita me están llamando. Yo le devuelvo la llamada en un rato, ¿sí? Ok. ¿Qué tenemos? ¿No estás viendo que estoy hablando con mi jefe? Maje, decime que no tienes nada que ver con esto, por favor. ¿Con qué? Rosa, no te hagas. Mira, ve, si se dan cuenta que vos entraste a la habitación, te vas a meter en un problema vos y me vas a meter en un problema a mí. Manuel, no sé de qué me estás hablando. Tranquilízate. De tu amigo. De tu amigo el herido. ¿Julio? Sí. ¿Murió? No. Peor. Desapareció. ¿Cómo? Desapareció. Cuando la enfermera llegó a ponerle el suero, ya no estaba ahí. Y lo hemos buscado por todos lados. Lo hemos buscado en la morgue, en intensivos, en todo el hospital lo he buscado. Necesito más bien que... Rosa, que no, Rosa, espérate, ¿a dónde vas? Tenés que irme a buscarlo. Ir. ¡Rosa! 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 Hey, maje, ¿qué te pasa con mi carro? Rosa, ¿qué haces aquí? ¿Cómo te enteraste? Yo estuve ahí, lo vi todo. Espérame, ¿de qué me estás hablando? De Julio, ¿de quién más? Y Tavo se fue. ¿Qué pasó con Julio? ¿No fuiste al hospital con él? Sí. Pero después se escapó. Se roció de gasolina.
pasó? Es ella. Rosa está ahí. Martín. ¡Para! ¿Dónde estás? ¡Maje! ¿Dónde estás? ¡Regresate, Martín! ¡Deja de correr ya! ¡Martín! ¡Maje, no! ¡No corras! ¡Espérate! Mamá. ¡Martín! ¿Qué estás haciendo, Martín? Mamá. No puede ser, mamá. ¡Martín, vení! ¿Quién está al lado de Martín? ¿Qué? No, no hay nadie. ¿Qué hacemos con su cuerpo? No sé, pero yo me voy. Rosa, vámonos. ¡Mica! ¡Vámonos!
¡Vamos! Tus ojos. Yo... No, no, está equivocada. Tengo los ojos rojos por el llanto. Yo creo que Micaela tiene razón. No. No, porque yo no me quiero morir. Tenemos que seguir. ¡Rocío! ¡Allá están! Estamos a punto de despedir el noticiero cuando me están informando internamente que hay una información de última hora. En el Halloween más extraño, es triste decir que hasta el momento se han encontrado 4 cuerpos de jóvenes que fueron dejados en la entrada de la comunidad de Sambo Creek. 3 de los 4 fueron identificados como jóvenes varones que vinieron desde Tegucigalpa para pasar el fin de semana a la ciudad Puerto La Ceiba. El cuarto cuerpo era de una mujer local, María Fernández. El grupo de jóvenes fueron vistos por última vez saliendo de la disco Nazaro Nightclub. Testigos están siendo cuestionados mientras una investigación está en curso. ¿Podría tratarse esto del resultado de un abuso de sustancias? ¿O una noche salvaje que salió mal? ¿O podría ser esto más siniestro? Esté muy pendiente para ver qué arrojan las investigaciones en torno a la muerte de estas 4 personas. ¡Felicidades, amor! ¡Date de aquí, desgraciada! ¡Bruja! ¡No te quiero ver más en toda mi vida! ¿Y vos qué? ¿Amor? ¿Amor? ¿Qué te pasa? ¡Ey! ¡No! ¿Qué pasó, amor?
fuiste a la que le di todo y me fallaste. Llegaste a mi vida y cambiaste, ya no sé amarte. Así que sigo mi camino, ya Dios me dio otro destino. Ahora por mí vas a llorar, contigo la pasé muy mal. Así que sigo mi camino, ya Dios me dio otro destino. Ahora por mí vas a llorar, contigo la pasé muy mal. Tú eras la que espacio quería y ahora mira, tú me estás texteando todos los días y llamando que me quieres ver, que extrañas mi ser, que ahora quieres volver, no lo puedes creer. Que ya te olvidé, que de mi mente te borré, de mi corazón te saqué, todas tus fotos las quemé. De ti me decepcioné, me levanté y estoy de pie. Pa' mí tú eres pasado, eres periódico de ayer. Que ya te olvidé, de mi mente te borré, de mi corazón te saqué, todas tus fotos las quemé. Ya mis días no son gris, porque sin ti ya soy feliz. Así que sigo mi camino, ya Dios me dio otro destino. Ahora por mí vas a llorar, contigo la pasé muy mal. Así que sigo mi camino, ya Dios me dio otro destino. Ahora por mí vas a llorar, contigo la pasé muy mal. Ahora sigo hacia adelante, sin mirar atrás. Tiempo pasó, ya no me llames más. Me tienes chequeado por el Instagram, con la gran excusa de que eres mi fan. Y es que tanto vino de mentira rebalsó la copa. Yo sé que para ti fue un disparo a quemarropa. Ya mucho sufrí por ti, ahora a ti te toca. Como dice el dicho, lo que no sirve se bota. Así que sigo mi camino, ya Dios me dio otro destino. Ahora por mí vas a llorar, contigo la pasé muy mal. Así que sigo mi camino, ya Dios me dio otro destino. Ahora por mí vas a llorar, contigo la pasé muy mal. Yeah. Fresh. Fresh Bolden. Yeah. Voy a seguir mi vida. Y no te quiero en ella. Little Genius. El pequeño gigante en los ritmos. Young Freshy. Yeah. Skrr, skrr.